Tesɣam zzyada-agi-na, melmi ad ṭṭfen ixeddamen zzyada-agi-nsen? Tamsalt tis snat, tamsalt ixeddamen yeffɣen la retraite, ixeddamen yeffɣen la retraite acḥal-agi suturen zzyada. Ass-a tella-d yiwet n tesqamut, tasbeddi n tesqamut ad tnadi deg wamek ara d-tili neɣ acḥal ara tili zzyada-agi-na, u lḥukuma diɣen ad tefru di ṛṛay-agi, ma yella wamek ur tefkiḍ ttfaṣil ɣef waya. Ad kem-yaɛuz Rebbi a weltma, fehmeɣ-kem cwiṭ. Testeqsaḍ f zzyada-agi i d-nefka i ixeddamen. Tidet, zzyada di leɛmer tella d zzyada ikfun. Ma tefkiḍ-d amelyun qlil, ma tefkiḍ-d 10 imelyan qlil, ma tefkiḍ 100 duru qlil. Lakin ayen i d-yusan, ilaq ad t-nsers di tikli i telḥa zzyada lujur. Aseggas, sin iseggasen qbel tura, SMIG-agi yerna s 300,000. Abrid-agi yerna s 300,000, 600,000. Lmeɛna-s yerna s nneṣ f 3 snin. Ṣḥab la fonction publique wwin u mazal, lḥemdulillah, atan les rappels, les régimes indemnitaires, tura la teddun. Tikubbaniyin wwint. Ad neḥmed Rebbi di teswiɛt-agi, tamurt tesɛa kra iṣurdiyen i s-id-tefka aya, u ncallah mazal ɣer zdat lxir. Tfadlu. Tfadlu. Mais maintenant, je vais vous répondre en arabe, je vais vous répondre en français, ma tzeɛfit. Oui, oui, oui. Un jour, Madame Oukazi, vous écrirez que nous avons négligé la langue tamazight. Bon, vous voulez poser des questions, vous voulez me faire un procès. تفضل.